Дравлорун, эге акцент бирини курагат студиала лир сурналы Санвера Акимова. Эрюспют бил эрдэх устан номно агаяконунан жокускайга келере күйтүлдер. Билингите бүгүмайги хайдаган билери, бүгүн биз студиаган ырдыбыт у ресурсаларын федеральный агентсватын өлөйнө сүнгүнәгі уғы правлениятын салайатчытын солбиятчытын Петр Михайлович Аргунова. Петр Михайлович Аргунов 2004 жылдағы Саха государственный университетін биолого-географический факультетін кыл дипломынан бітерпті. 2004 жылдан у ресурсаларын федеральный агентсватын өлөйнө сүнгүнәгі уғы управление тігірлелер. 2010 жылдан управление салаятчытын сұлбиятчы. Петр Михайлович, өте өкінден. Өте өкінден. Де өлөйнө бит муға бұйыл етепетім күрдік әрделән Иркутской облағығар аспытыйгы ұстубыта білген чаханны тейді. Та блин, дроволор мастан туран, келени ебраник тренаган деливин, улука я кюнне. Короче, дорогие, манник тем барих надо. Та блинги тургунан ситуация нормальная. То где я хана манник терминан опасные аядем бар отметки, критические уровни ден бар, рохтерник тильдер. Оно ханник та на поска, оно агар баралик. Блинги тургунан была она аллара бу мусустар Кромката, тохте. Батамайский день официальный атом. Батамай был это Батамайский день остров, остров Кавар. То где хамиханик бунан была она, онно келенки не тохтантур. Ари кюхнулла она рус, кюхнулла она халхи баренсе. Блин, это тохтантур. Он кишаска. Мускарыта юскевитах полладе. Олата мускарыта день хох. Мускарыта день была она те тохтем была. Дамба куддук юскетер, подпорный уровень был. Он келен хибиллен халар, кырағы сырге эветер, остров инетер, эветер мұны куртой халы инетер. Ача була ана уута барбақ бола батты, бұрысудық тхаянды көндіға, токуйдан көндіға. Барытын алыраттан, түгағаттан юхенге дейлі онлык, хемен көйер мұз барбат, оны уровен кенетер бар, юхеттүдің тақсан келер. Онлык хоқ, просто аннанын уста тұра бола ата, просто лед стоит тілдер. Олен білен онны күтталы хоқ. Сценарий бар, дегенен еще и сценарий. Идеальный сценарий был она, бу мана королдер болар, мана капсиханада. Бу хахайрин карта товар, мана была она бихи бу респит, хюрин респит лиена мана устан барда. Ойок устан бу алдан кидде, бүдүү кидде, бу яна, бу индигирка, бу халма, бу алазия бар. Бу карта королдер кудук, внимательно. Манна была она, ой, остана, бах, падигнан, рюстер, рюхтер, кирилле. Кара рюхтер, да, улуханда, рюхтер, рюстер, давала. Бастан туран была она, манна, чугаян стахана, манна, пилька ден, рюхпар, манна, вара стахана, даша, батамай, татыр, ким ден, ами, рюх кирил, канамка ден была. Антон дальше была, манна, рюхме, тонник, тивин, дивата, балдани. То есть, когда мы русские камсани стояли, бу инитер бар урахтар рустер уларен киллерлер, инитер бар утун мухун бартан белимнилер. Олата мускиддана укиддана муха была на чарахир, оно ута бар бу мус юхатаксан бир, дагдаяр. Уратаксараха. Антон бу ойогостан кирер рустер, чабу лёхмен блин актуальный херге. Успейдан кир бетагана, ин койутан киддакана, урути дютюр манык волна үрүтү дүтөр таксан келер. Ол ким буланы тахама үддән калын деп. Кенеттен өсе эби итак дүку волна хер үрүйүнен фарватырына. Аны оягыстан эми кенеттен экретен ситен келен сөп. Аны буланы идеальный вариант бу өлөхме риерде килдерен нада. Салянка риерде килдерен нада ити бусту юхет түтнен. Антон дарышы буланы Покровскетнен кырыдыктырды. Синскен деревені бар, сино, синскен. Ол өтірі ұлғандтарын ден үрек бар, ботама бар. Олар бір келдер ектерін са, аргиятық. Манда бұллағына дәлші намулуғығар бар үректі келдер әлдер. Онтан алданға бұллағына амма ұтын келдері, майя келдері, ұчур келдері, тимтон келдері. Алдан үші баты тақсан қалар, манда білімлер. Мана өлөнөр испит келен урууну устан калар, устетер келен тохта мехеюс кебет, бу алдын түйер сириттен бүлүү түйер сиридири. Онтон бүлүү бит булан эме таксан баран үшөй баты бу сангарынын бардын абробок кылан, муз барда мандык таксан котугу мора таксан баран калар.
идеальный вариант. Он был манектин этих. Идеальный вариант, утром манек уровень краток бармен надо, утром там. Чтобы манек оядин бар, критический уровень ден. Оно хорохор было, оно манек уровень бачкой было, че. Ортутна нин. Чел нормальный. Ари кини, ари уехе манек бармен надо. То есть, когда эти манек рюхи ортутна бас тахан поперечное сечение было. Первая надпойменная терраса, вторая надпойменная терраса. Ровно те первая надпойменная терраса от Турси дыря. Где? Он ты киска обычно в деревне на уровне был. Хюскеме он уже чуть-чуть мрани коренной берег. Он бас тыкан хотя бы надпойменная терраса дыр утын тахардан еще. Эльгим от юнер была. А что она от пар была, она то на хсюхеге от пар была еще и была. Кыгне тенга турула. Олегм была на те... Лишь бы критический уровень ары барбатын тибетен раден болдар еще и болады. Ары баддан имею кухан. Ары баддан оттон жену руга вараллар деревенеде. Все, бұл тұп, Петр Михайлович, дети хамай кутталлах участоктар ханықтары үйленірсіде? Каталлар зажорных, заторных явлений ден бар. Онны бігі ванных бұ слайд, бұ картинка мұны күрау. Чай бастықы бұ кутталлах хир бұ үйлене үріске болғаны, Батамайский остров тілі. Оланы тоған ағасқа, екі тігінші берге, оланы ұртық қар бұда. Оныңтан қарын өскен бұланы, тағамы өйе тақсан ленске қорыт ұғар бұда олық. Аңары ұғар бұда. Ол хамы құтталақ себе. Білін, мұнда үріс болағына бұл ленскеге жүнді білелер ол. Мұнда қаразы бұл ұтыры чөчір мұран күдік береге бар. Оны нұк бұл батақ, олең бұла қанна да бары сирі хоқ, олең бұланы тақсын сөп. Олең құттала ұрауын маңдық прямой линияны маңдық үріс фарбатыры барыр, оны ұрауын ұртату ұныр ұлыған остырым ма. Оны батамайский ферма совхоз бар, совхоз нөй алуросы кен ұрып күті. Оны тақсын ұтты ұлар ең, ұлыған ұттур сирі дегені. Оны ұланы қандықтаны берега дан жаммат, кірінной ұлық таз берег. Левай, правай фарбатыры барда таз. Левый фарбатер, который вода хана, сайну бы я мандук прямой кумах паукутор, олигин была онам барбат нар фарбатер, ирахан отти намбар. То я хану риски поворот бар, калем халер, он тон набарн барен тайер, он набар, он же тенга астане же худи вид. Он тон даш халхи барен я вчет уган остык ясини, вот та олюхмя калевит, олюхмя нетер, класский разбойден, класский разбойден бар, он тон даш воллагане бу Үйіс сербар бұзатар апасыны, қорат территориятыр. Табаға? Да. Ол мүйгір, табаға мүйгір, қанғалас мүйгір. Оны бұл нам хамай құттылағыр әхіләғ островты ақылыс. Арғыта деген. Арғыта деген. Медвежі островты. Жонды бұл қалымаға маны харазы кәпсәні кәбеққа. Қалымаға бұл аны харазы білдер зірянка, шукаша найын ден остров. Оны орта қалымаға те лобуя. Лобуя мекарінной берек, қадықта тұрауат әдембад. Әрес қонды өріс 9 градус әргейір. Сөйіп, әнте өліне бітер түрінің дәқпетіне, жүгіске әнінен жәбеге мұз барарын қайын кеті әуде? Тұн мұз барары боланы... Де білгелі әнінен көрді қо? Қайыққа. Мәнді бұл атын слайпар көйіққа. Бе бұл анализ оңыра бұд, бе тәртті бұд. Мәнді бұл аны бұл қомта отын мәнді қайыққа. Бұл таблица бұл аны қоңды. Бұл витим, ленскай, өліқіме, Дюкуске корот нам, где? Бұл скобки хер оядин опасный явление. Че короты итті, не вот та короты коровит. Оята ағыс сүйіс, әттүйіс ауған. Олата че сантиметров. Сантиметр ауған сантиметр. Бұл манна бұл корот бұл хылдар бұл алыр. 15, 16, 17, 16. Бұл бұл бұланы прогноз бұлтынан бұл өмейін 15 күн ерк өтеведі. Атын хылдары анализтан көрекен. Бұлырын 16 сковар бұта. 14 сила арбуд, 16-ға өсерді. Онтон 15-ке өсерді бар бұта. Бұ фактическі сыпыралар. Уровеннері бұл алар. Қандық уровенге бар бұттыра. Білін уровені олық минус көтірар. Олық күраде. Онтон бұ хамак туаны білінге бұ 16 сылы көрі бұт прогнозы. Бәттіқ бұча бұ 3 мая ден ағылы бұта витимге. А так прогнозунан бұл аны бұ түрдіс чығыла тұр бұта. Үмейін түрдіс чығыла тұр бұта, ленскай көрі бұт. Ленскай кені бұл аны бұ хәттіске бұл бұта. Бүйін қайшын?
Бүгін сәттес жылы. Бүгін болды ленскейге. А так, хасын болықты әді. Алдыты. Онны боланы бұ уревінің көрәуеді. 216-та маңна ояғыны көрәуеді. 13 метрі. 13 метрі ду, әветір бұ, почти 5 метрі ду. Онтон, тоққа, прогнозқа 530 кедлі тиықты әді. Өліқіме болан 12-ске күйтәуеді. Петр Михайлович, өті білгеләйіні кімден ұрылдыры? Білгеләйіні бұланы официальный орган бар. Якутская гидрометтен, Якутское управление по гидрометеорологии и мониторинге окружающей среды ден бар. Оны тағына бігеме бұл ұғасығын нақтыретті олан бұты бігі материал бұт бар, бігі фактическі мәді, бігі бәбет атылар материал бұт, олен бігі анализ оңырық бұты әп, онында бігі специалистер Кәтәң көрәуіт, онына бұл бігі тұқ тияқынады. Сокуын бұғытынан бұл үрістер барта федеральны собственность көне. Олен Россия адыттан ұғы сығынның бігін өңі ағыр. Именно бігі бір қайысқа бұд, бұл ұна қазиясының обстановық көне кәтәйін. Оны үшердік ағырын құддық, государственны меріні ұлағын болар. Тол противопағат көй мені пітәйтілі. Бұл маңына бұл түрік әлеққа, бұл маңына білгілен көрі қатай. Бұл хим бір, бұл түрдіс бұл бәхес тоқа бұл ұчастық бұл алығы елінің қалымы өрі-өр құтталлақты. Тоғы дейті қана маңына қарын ұрық әлбақ, тоқта ауата, маңы қыдыл білген олақ күтірін сатар. Онына бұл рүлінгі мұз тоңыр деватты күхін. Күхін Бұл бұлағана бұл аллара ұйы көстір, бұл отыя, бұл отыя, бұл бұлағана мантақ алан бұл күгіл линия болан ойы ауыт үддер. Хетті метрі, биоған хетті метрі. Бұл мұны көрәді бұл ағыр бадды бұл. Июн 16 ғыттан, июл сайын оттатур дейлі ұғы олар бұттар бұл саватайға. Олен бұлағана бұл олық күйінгенге дейлі үддік тағымна қу. Антон алығы даш арғақтақы оланы әме ондық жүбі құрады бұл июль, август, сентябр, июнь. Олық үс үй олық күйінгенгені жүнір ұғалар бұттырам. Ұғытан үрік үддік. Жөттен орта қалма көрәтігір бұйыл балығыне қайдақ болуға? Орта қалма көрәтігір балығыне бұйыл әреме құттылағы қос. Тауды қана ұғытаме тағымы үддік. Урку хилгала он јасла аналистен корехени. Рут хаме кут блирин хинушејте, блирин натакс. Бу он јасла хабу корат графика. Бу булана манна бу корат бу он јасчилатта, имин он јасчилатта, он агаска дирологан лукуддук там. Артахалма уга барбите. Оно булан жанар тохчиле. Ти гес барагар јинде. Оно булана бијаха булана лбуга. Ленскеба Международная рабочая группа по регулированию режимов работы Калымского водохранилища Денбар. Вот и арбитр куда выступает, дают, бьет это ведь. Тогда Эльбахуну брагат, тогда Эльбахуну брахпакетте. Он энергетиктер, водный транспорт, терабораты мунян, все специалисты, ученые дарали решение ловят. Бу фигун все равно решение лар устер. Манно была манныктен бу. Бу ая постепенно сюз Кубов секунды тығыншы күйіскі дейлі барағалдар. Әмескетші ұлан баран аспаттар. Онына бұлағана тоқтен. Білінгі ситуацияны бұлағана маңына бұл картинка көрі қайнар. Калымсқа кез картинката, бәдің палатината. Бұ тұрар. Кене аллара олан өсі бір водохранилище оңғыланыры, өсірініканскай кез бұл қайы тұрар. Тұтулла тұрар. Онына бұлағана білінгі тұруға қайындағай. Көрі қайнара маңына. Бұл бар. Маңына бұлағана бұл Калымсқай көрі қайн. Төхілбәқ ұғы кәлірі. Күп күрі ұғы кәлі тұра. Төхілбәқ нормальны подпорны ұрайын. Төй сүз бұған. Біліңе тұруға қайдағы ұрайын. Ағыс жасқа бүйін. Төй сүз 36 метрі. Төй сүз бұған. Ола тігдетті 4 метрі құдды көсі водохранилищна хапастақ. Оны бұлағана кені төхіні әрбәуара. Тығынша ағы ғонырым араға тұрар. Онына кені бұлағана турбинетінің өңге деті 200 шықанерені бұрын бағыт бағыт бір. Олен білен бұлағана бұл өсірініканскай ғыз үйкет дітігір мұғын бәлемне тұрар. Онына бұлағана кені қалыма үрі маңын тияқынан. Графия ұлаған расход бағыт деген болан, саз. Хам әлбәқ ұғыта хас барыр маңындық. Оны ұлан барын кені ары бұған кебер үйәттін.
бар утун бетигер водохранилище тутар. Тутахтыр. Меня вартан утан кабистана, хайн электричество вырабатывает дыру утохух полар булар. Олень киннер тутахтылдар. Меня халам бархпаттар, олень мулан кыгыны эддеттен белем нилдар, тухальбах укиререн расчеттанин. Олень мулан урут кахнер ондук улахан муньях полхадивта халмага. Бастыгынын бы ымыргы сүнінен булана Магаданская область энергетиктерінің ғыран орта халма муньях ыппыт. Оно норопка тиен бұл бартын бағар бұппыт, нұрот өйдевді. А так, Калымскы ГЭС барға ролин уға орауат ең, онның бұл батақ наоборот, ұтын тұта атыр. Онтон олық форс-мажор бұлланы қайықын олық, платина олық, тоғы бар арғына, конечно, барығықтан өп бұлды. Ол уже чығыс болын сөп. Чығыс бұл олық бар уға орақтан. Петр Михайлович, бейс студия бітеркелін ғычтап күтігер мақтана бұд, мұс бұд жәйтен ғастын. Әтен